E faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lenei afiafi, ia, mapu mai i tapuaiga sa feagai ma si o tatou atunuu i lenei aso. E le gata la i le maimoa faafofoga si o tatou atunuu i totonu o Samoa nei, ia faapea foi ia atunuu e mamao. Faatalofa atu ai, faatalofa atu foi i le laulau a Faamasino i lenei afiafi, ia, e pei ona i ai le susuga i le Alii Pule o le tatou EFKS TV, le susuga ia Leefu, ia, o le alii faiaoga i le ogatotonu le susuga ia Mulipola Mose Tuafoe, ia, faapea foi le tamaitai o le sui o le tatou Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia, le tamaitai ia Faafetai Faoletane Pao, ia, tatou faamasino ia, faatalofa atu i lenei afiafi. Ia, o le tatou faafinauga i lenei afiafi, ia, o le taaloga lona tolu lea o le tatou taamilosaga o le quarter finals. Ia, lea ua i ai le tatou faafinau i lenei afiafi, ia o le a faafinauina ai e le autalavou, ia, ma le EFKS Taelefaga, ia faapea foi le autalavou ma le EFKS a Satitoa, ia le autu e faapea, o le tupe ua na faoa le faamaoni o le tagata, ia e fai mai Taelefaga, ia matou te lagolagoina, e sao o le tupe, o latou ua faoa le faamaoni o le tagata, ia ae finau mai foi ia le autalavou le EFKS Satitoa, e leai e le o le tupe. Ia ae le i amataina le tatou faafinauga i lenei afiafi, ia e momoli le agaga faafetai tele, faailoa ai ia lagolago o lo o lagolagoina le tatou polokalame lenei o le faafinauga autalavou, e pei ona i ai le kamupani agalelei o le SAB, ia o le Komisi o le Ofisa o Faiga Palota, ia faapea le Samoana Rentals, faapea ai ma le fesoasoani a le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le itupa o lo o latou faatauaina le suasusu o le tina, ia ma le Grace Hair Salon. Ia a o lenei itula o le a tuuina atu loa le avanoa ia i susuga i taitai o autalavou e pei ona i ai le autalavou mai Taelefaga, ia faapea le autalavou mai le EFKS Satitoa. Ia o le a tuu atu le avanoa muamua i le susuga i le taitai o le autalavou mai le EFKS Taelefaga, ia mo lana folasaga, ia ni mau foi e faamautuina ai lo latou lagolagoina o le tatou autu i lenei afiafi, pe o le tupe ua na faoa le faamaoni o le tagata. Ia ma lou faaaloalo lava. E manatu lava ma le agaga maualalo ma le faaaloalo, e ui lava o le a sii lota vaa e ala, ae ta liu e popoe, leaga e mataugalu salemuliaga. O lea ou te muai faatalofa atu ai i a outou afioga i Faamasino, lau susuga i le Taitai o le polokalame, faapea le autalavou mai Satitoa. O matou o le autalavou mai Taelefaga i Fagaloa. O au o Meli Tulimasua, o le matou sui lona lua, o le uso ia Siufaga Valoaga ma le tuagane ia Tanielu Masani. Ua matou omai mamao lava i Fagaloa e lagolagoina le autu o lenei faafinauga. O lo o faapea mai le autu, o le tupe ua na faoa le faamaoni o le tagata. O le tupe ua na faoa le faamaoni o le tagata. O le tupe, o se mea faitino e faaaoga mo fefaatauaiga. Sa gaosia ma faia i le uluai taimi mo le faafaigofieina o fefaatauaiga i le va o atunuu ma Malo. Aua o aso anamua, sa fesuiai oloa, oloa i le oloa. Ave atu le povi ae aumai le matuamoa se i tulou. Sa sologa manuia mea uma, leai se vevesi. Peitai, ua matauina le faigata ona faatino fefaatauaiga i le va o atunuu eseese ona o le felauai o oloa, atoa ai ma le le lelei o le uunaia o tamaoaiga o Malo taitasi. A ua tatou faaaogaina i lenei vaitau tupe ua ese foi. Ua tele ma anoanoai faafitauli ua tutupu ma aliae mai. Ua fai le tupe matua o le isi tagata, aua o le malosi o le tupe e le faatusalia i se isi lava mea i lalo o le lalolagi lenei. Le malosi lena e mafai ai e se tagata ona faatino o so o se mea lava, e tusa pe lelei pe leaga. Manatu muamua, ua femisaai aiga. O le fesili, aisea? A o fea aiga fealofani? Fea le matai sao tausi aiga lelei? O fea upu fai mai e faavavau aiga? Ioe, ua le toe nanea ni upu a se matai sao ua faatau i tupe lana tofa ma lana utaga loloto. Ua le manatu i lona au aiga o lo o gapatia i le faatinoina o le tautua toto ma le tautua matavela. Faataitaiga muamua, 3000 le sauga o le saofai. A fia pale le suafa, sue ia maua. A leai, ua matamata fua tatou. Aua o le mea mautinoa, o tama ia mai fafo e vavave tele a latou mea. A o lona aafiaga, alu atu le saofaiga a le nuu, le tagata e le i tautua, ae ua pale i le suafa, matua le iloa lava tautala. Na o le faamaina lava, faatasina i foga le Malo, le aiga ona o nei faiga le alofa. A o se fofo mai le autalavou a Taelefaga, a fia pale, tautua. Upu a le atunuu, o le ala i le pule o le tautua. Tautua ma le faamaoni ma le alofa. Faataitaiga lua, e i ai matua ua mananao e faaipoipo atu a latou fanau i tagata e tele tupe ma lava le tamaoaiga. Ae ua galo i matua le tele o faafitauli ma aafiaga o lo o i tua o nei faiga le alofa. O le aafiaga tele lava, pologa le loto ma le mafaufau, le saoloto, aua foi e le o sana filifiliga e ala ona alu o tupe. A leai la se tupe, amata loa ona faavesivesi ma oo ai ina tupu faafitauli tuga e le manaomia. O le fofo o se toa, aua e te filifili i le oa ma tamaoaiga. Filifili faatasi ma le Atua, o Ia na te aumaia lou tofi e te manuia ai ma matou manuia ai. Manatu e lua, ua malepelepe aulotu ma ekalesia. O le fesili, aisea? E leai lava se tasi o tatou e sao mai nei faiga. Na oo lava i le soo o Iesu, o lo o i le Luka e 22 fuaiupu e 4 i le 7, o le sa galulue ma militino faatasi ma le Alii Faaola, ua leai se faamaoni, leai se fefe, ua leai se mata'u i le Atua. E ui i vavega e ui i vavega ma faaaliga sa vaaia, peitai, na meanoa lava i le manao i le 30 tupe siliva. A faafefea la ona le tupu i auauna a le Atua? E le o le malosi lena le faatusalia o le tupe. E faapena foi ia Anania ma Safaira, o lo o i le Galuega e 5 fuaiupu 1 i le 11. Na ofo atoa ma le loto i le fia tautua ma auauna i le Atua, peitai, ina ua uu i lima tupe, na sese ai lava. Ua le fefefe olegia le Atua, ua leai se faamaoni. Ua atua i le tupe, ae tuu le Atua e ana le galuega. E moni ai upu a le atunuu, ua tuu le maa, a ua maa ia au. Silasila i le tusi faavae a le Ekalesia ua tuuina atu. Ua uma ona tapena e tuaa ma matua le faavae o le Ekalesia, o e sa muai asa le gasu o le talalelei. Ua taoto aulape o faiga faavae e ao i tagata lolotu uma ona usitaia ma tausisia ina ia mautinoa le lelei ma le mautu o le Ekalesia a Keriso. O lo o manino le faavae o le Ekalesia i nafa ma tiute, ae le gata i lea, o mea e ao ina aloaloese mai ai le tagata ina ne i pau atu le loto o le agasala. A ua a nei? Ua malepe le faavae o le Ekalesia ina ua le faamaoni le tagata. E faatumauina atu ai pea lo matou lagolagoina o le autu ua filifilia. Faafetai. Malo faafetai Meli, ia, mo manatu foi ua faaalia. Ia, le avanoa le susuga ia Ulika, ia, mai le au talavou o le Satitoa, ia, mo lana folasaga, ia, ma ni manatu foi e lagolagoina ai lo latou tetee i le tatou autu i lenei afiafi. I le Suafa manumalo o Iesu Keriso, le Ao o le Ekalesia, ou te ofo alofa ma faatalofa atu ai le autalavou o Satitoa, i le susu le susuga i le Toeaina ma le aufaigaluega, susu Faamasino, aemaise o lau susuga o lo o tu i le foe e tusa ai ma le faamoemoe i lenei aso. A o le i amatalia le matou faafinauga, e muamua ona fiafia lava e faafeiloai atu ma faailoa atu le matou auvaa filifilia mo le faamoemoe i lenei afiafi. Ia, o lou igoa o Ulika Toga Tanu, ia, o le tamaitai ia Tiuli Tauailoto, ia, ma le tamaitai ia Leauma Tifaga Pritchard. O le a o le i aluloa lo matou sa, e muamua ona ou fia pai i le saunoaga lea a le tuafafine lea ua faapea mai, e mafua ona fai mai e leaga le tupe ona ua sese lou faaaogaina. O le tupe e talafeagai. E faapea atu lava Satitoa, e lelei le tupe, e le o faoa le tupe lou faamaoni. A o uiga, a o uiga vaaia e mafua ai ona faoa lou faamaoni. I le manatu autu o lenei aso ua filifilia, o lo o faapea mai, o le tupe ua na faoa lou faamaoni, faamaoni o le tagata. O le tupe ua na faoa le faamaoni o le tagata. Na faia e le Atua le tagata i lona faatusa paia ma lona faamoemoe ia ola faapaiaina. Na mamanu foi e le Atua le tagata e fai ma tausimea o le foafoaga. Peitai, ua le ogatasi le futia ma le umele e pei o le upu a le atunuu. I le finagalo o le Atua, ua mafua ai le amio. E tolu ni vaega ua matou vaevaeina ai lenei autu. O le manatu muamua o Satitoa, o le amio. O le amio. Manatu lona lua, o le mulilua. O le mulilua. Ma le manatu lona tolu, vaivai le ola faaleagaga. Vaivai le ola faaleagaga. O le amio ua faamatalaina o uiga faaalia, o uiga faaalia. E iloa lea i lau tu, o lau savali, o lau tautala, o lau gagana ma lau faatinoga. O lau amio e atagia mai ai lou tagata ma lou siosiomaga. I so o se faalapotopotoga, o Matagaluega ma sosaiete, e i ai lava ona aiaiga, o Tulafono ma ona sini ia ausia. Afai ae le ausia ma le faamalieina, o lona uiga e i ai ona mafuaaga po o ni faafitauli. A faa-Peretaniaina, there are various factors. Faataitaiga muamua, leai se va fealoai tagata faigaluega. Leai se va fealoai tagata faigaluega, o le faa-Peretaniaina, no respect. Faataitaiga lona lua, o le ola paiē, o le ola faatalale ma le vaai maualalo i totonu o galuega ma tofiga ua tofia ai. Faataitaiga, o faataitaiga ia e lua ua taua i luga e mafai ona faaoa ai le faamaoni o le tagata. Taelefaga, o le tupe lea, a o le amio lea. O aafia se tupe? O le tali, e leai. O le mea lea matou te tetee ai, e tetee lava Satitoa i le mau, e le o le tupe le mafuaaga, o le faaoa o le faamaoni o le tagata. Faafetai. Ia, malo faafetai lau Susuga i le Taitai, ia, mo le manatu ua faaalia e tusa ai ma le tatou autu i lenei afiafi. Manaia foi le amataina o le tatou fafinauga i lenei afiafi i lau Susuga i le Taitai. Ia, Siufaga, ia o lou avanoa lenei o le a tuuina atu, ia aua foi ia ni manatu foi i le lagolagoina o le tatou autu i lenei afiafi. Muamua lava ona ou soso atu i autafa o le tuagane lea. Fai mai e le o le tupe a o uiga vaaia. Satitoa, faafefea na le o le tupe ua faaoa le faamaoni o le tagata? Ou te tautino atu lava, e leai ma se isi e tonu ma sao i luma o le silafaga a le Atua i mea tau tupe. E manino ma malamalama lelei le autu. O le tupe ua na faaoa le faamaoni o le tagata. Na fai e le Atua le tagata i lona faatusa paia ina ia faamaoni. Tasi lenei nafa ma le matafaioi o so o se tagata ia faamaoni. Ia faamaoni e tausi mea a le Atua pei o ana poloaiga ma ana tulafono. Ia faamaoni ia galue i le atoatoa. Ia faamaoni i mafutaga ma feagaiga. Ia faamaoni foi e tautua ma isi. A o le fesili la, ua a nei ia nafa o le tagata? O le tali, ua malepe, ua masofa, ua leaga. Ona sao ai lea o upu o le pese, Ua malepelepe, ua matalatala le sootaga. A o le mau faa-Peretania, money is the root of all evil. Ioe, ou te matua lagolagoina ma ioe 100% o le tama o tupe ua na faoa le faamaoni o le tagata. O tupe ua malepelepe ai aiga, o tupe ua masofa ai nuu ma afioaga, o le tupe foi ua malepe ai ekalesia. O le taimi lava e le sao ai le faaaogaina o le tupe, feosofi mai loa faafitauli. O le manao tele foi i tupe ma tuinanau ua le faamalieina, e faoa ai le faamaoni o le tagata. Ona o le a? Ona o le manao lasi. Manatu muamua, gaoi a o avea ma tagata faigaluega. A faatulaga pasene ma uso, o uso ma tuagane o lo o nofo sala i le toese i Tanumalala, o le toatele o i latou ua le faamaoni i le faaaogaina o tupe i totonu o falefaigaluega. Ua ave faagaoi ma faaaoga tofiga maualuga e faatino ai nei faiga le alofa. Ua galo i ola le faamaoni sa aoaoina ma aoai ai mai le aiga, aoga Aso Sa, faasolo mai autalavou ma le Ekalesia. O lona aafiaga la lenei, ua tauvalea ai aiga, tauvalea le nuu, sili ona tauvalea le Ekalesia sa fofoa ai le ola faaleagaga, aemaise lava nai matua. Ua fai ma luma ma ila o le aiga. O nisi lava e oo ina maumau ai le soifua pe a oo ina maasiasi ma faalumaina, aafia fanau i le va ma isi tamaiti. Manatu e lua, o ulugalii tetea. Tasi lenei faafitauli o lo o tupu pea ma tupu pea. Ua leai se faamaoni i le mafutaga a le tamaloa ma le fafine. Ua toe mulilua lava, a fua lava ona o le tupe. Faataitaiga, a faapea e tele tupe a le fafine le la, ae mativa ita nei. O le a le toe i ai se lagona alofa o le tamaloa ia te au, aua foi ua iloa le faigata o le mativa, e pologa, ae sili ia lea, e na o le saofai lava ma omiomi le telefoni, ona te i lava lea ua usu i le galuega, ua le toe foi mai. Misa le ao misa le po, a o faalogologo le fanau. Aafiaga o nei faafitauli, pologa le toalua, muamua ma le fanau, safa le fanau ma ola faalolo, ae lelei lava pe a le toe aitu la tinā, aua e tulua le alofa o le tautoga lona lua i tamaiti ma le leai. Manatu e tolu, ua manunu le toau o Ufi i totonu o faiganuu. E leai se nuu i totonu o Samoa e sao mai faiga piopio nei ma faaituau, ma e le tau faamatalatalaina, o lena lava e te silafia. O nisi lava afioaga ua vaelua le pule a alii ma faipule, ua lua, tolu nuu. Aisea? E le manino le Tala o le Tupe. Faataitaiga, tupe o sala ma meaalofa mai le Malo, fiu tatali le iloa po o fea. E le faamalamalamaina lelei. Masalo ua lava le aufaipine na te silafia, ae nunumi, sulu i lalo o le fala, ae omiomi malie le faamaoni se i tau faafilemu. Faafetai. Faafetai Julie. Ia o le avanoa e tuuina atu ia Julie, o le sui lona lua le autalavou le EFKS Satitoa. Ia, mo sona ia foi manatu e tusa ai ma le tatou autu. Ae ou te le i alu loa, e muamua ona ou soso atu i le manatu lea na aumai e le uso lea, le sui tauva lona lua le itu lagolago. Ua outou faapea mai, o le tupe ua faoa le faamaoni o le tagata. Taelefaga, e faapea atu Satitoa, aua aua lava ne i tou tuaia le tupe ua mafua ai ona faoa lou faamaoni. Ae faapea atu Satitoa, ia fesili lava oe iā oe pe faapei i lau amio. Aua a leaga lau amio, ua leaga lau faaaogaina o le tupe. O le faapogai lena o mea uma, mafua mai i lau amio ua le lelei. Ua outou faapea mai foi i le itu lea o le tupe ua malepelepe aiga ona o le gaoi. Manino lava i le tala fou i le taeao analeila i le saunoaga a le sui komesina a leoleo ia Monalisa Keti e faapea, O faamaumauga a le Ofisa o Leoleo mai ia Setema ia Oketopa 2022 o lo o faamauina ai le fuainumera o soligatulafono e mafuli lava i kalepe fale, kosokeine, gaoi oloa, upu lafo e sauaina ai tagata. O i o fua ia tatou te iloa ai, e le o le tupe o lo o faoa ai lou faamaoni. E le o le tupe. Tele lava soligatulafono eseese o lo o mafua ai ona faoa lou faamaoni. Fesili lava oe iā oe pe faapei lau amio. See mai laia i le manatu lona lua, faatumauina ai pea lo matou tetee pea i le mau, ua faoa e le tupe le faamaoni o le tagata. Manatu lona lua, o le mulilua. O le mulilua. O le mulilua, ua faamatalaina o le tagata lea e fai lona toalua, ae ua toe manao fua i le toalua o le isi tagata. O le tagata lea e fai le toalua, ae ua toe manao fua i le toalua o le isi tagata. O le tagata lea ua manao lasi i le itu i le tino. Ua faatusaina lea ua le malie i vai. Ua le malie i vai. Muamua, o lo o faamauina i le Tusi Paia Samuelu e 2 lona mataupu e 11 i le fuaiupu 2 i le 4 e faapea, Ona iloa atu ai lea e Tavita ai luga o le fale o le fafine o lo o taele, o le fafine ua matuā lelei tele lava. O lea la ua aumai manino le Tusi Paia, o le tosina o le vaai a Tavita i le lalelei tele o Patisepa, na mafua ai ona muamua, pau, lua, agasala, tolu, manao tele, fa, le faamaoni i lona valaauina. O lona uiga la, o le mulilua o Tavita na faoa ai lona faamaoni. Talefaga, o le fesili a se titoa, o aafia se tupe? O aafia se tupe? O le tali, e leai, e le o aafia se tupe. Lua, i le matou sailiiliga i le Ofisa o Leoleo e faapea, i le tausaga e 2021 i le 2022 seia oo mai i le aso, ua maua ai e 30 mataupu e faatatau i ulugalii ua malepelepe ona o le mulilua. Fai mai upu a le Perseveale lea Saumolia Band, O le a ua tatala ua matalatala ua malepelepe le sootaga. O le a ua tatala ua matalatala ua malepelepe le sootaga. E a la talefaga? A lea ua e faafofoga i upu o le pese, o le ala lena ua ala ai ona malepelepe le ulugalii ona ua faoa le faamaoni o le lava i le mulilua ae le o le tupe. O le ala lea e faatumauina ai pea lo matou tetee i le mau, ua faoa e le tupe le faamaoni o le tagata ae le o le tupe. Ua faoa e le mulelua le faamaoni o le tagata. Ona Iesu, Amene. Ia, malo faafetai Julie, ia mo le manatu foi ua faaalia. Ia, o le a tuu atu le avanoa i le sui lona tolu o le autalavou o le EFKS i Taelefaga, le susuga ia Tanielu, ia, e tusa ai foi ma sona manatu i le tatou autu i lenei afiafi. Ae ou te le i laloa, muamua ona ou faapai atu i le sui lea faatoa uma nei atu lava. O le sui lea, e sao ai le tala a tamaiti la e fai i le matou nuu, ai foi o le a toe fai atu foi. O le tala lena, ou te fauina atu faapea, ou te fesili la i le uiga lea i lau mau, ona fai mai lau mau, o le mulilua e mafua mai le tagata. Ua ala ai ona e manao lasi, e mafua mai i le tupe. Lea na faamalamalama atu pei i le sui lona lua, o lana e alu i le isi e mulilua i ai, ona o faapea e tele tupe le la, leai se tupe a i, tiai i, manaia le la. O le ala atu i le mea lena e faafetai mo le avanoa i susuga i Faamasino. Ou te tulai atu e lagolagoina le ulutala o le tupe ua faoa le faamaoni o tagata. Tatou te fesili, mea muamua lea sa sau ai le uso lea. Tatou te fesili, o le a lenei mea o le faamaoni? E talitonu le manatu, o le faamaoni, o se lagona lea e faailoa mai i lau tu, o au aga, o ou manatu lilo foi, o lou talitonuina, o lou naunautaiga, o lou taliaina ma lou naunautaiga i so o se mea, i se itu e lelei ma le sao atoatoa. E pei o se isi tagata po o se faalapotopotoga o tagata. O sou lagona e agai i se atunuu mo se mafuaaga faatu, po o au galuega fai. E te faatinoina ai nei mea uma i le sao ma le atoatoa. So o se mea A i ai ni ou lagona faapea, ua faailoa mai e i ina lou faamaoni. Ae peiseai ua tele na faaseseina ma toeseina o tatou mafaufau mai i le faamaoni, ona o alii la lea o tupe. O lea foi tulaga, e le o se mea fou nei. E masalo ua ta, e masalo ua tatou faalogo pe vaaia foi ni case tutupu e le gata i Samoa nei ma le lalolagi atoa. Faamolemole, o matou foi o lea foi e saili i le Ofisa Leoleo, e le laitiiti foi le mea matou te omai ai. Se i tatou silasila muamua ia Samoa nei, ma e talitonu le taofi, ailoga e i ai se isi o tatou e le i oo i lea tulaga, po o aiaiga ma Tulafono e le gata i kamupani, pisinisi laiti, faapea le aufaifaatoaga. Po o le a lou faamaoni i fea, se na o le tu atu lava pe tipatu oe i le pepa lanu meamata, galo atoa lou faamaoni. Talofa e i le faamaoni ae ua faoa. I se lipoti tusia e se tasi o alii faamasino a le afioga ia CJ Nelson, numera 3, case A, i le va o alii leoleo ma FE, na faamasinoina ai se tasi o Satini Sinia ma lana team ona ua taliaina se tino'i tupe tele mai se tasi sa molia i laau po o fualaau faasaina ina ia tatala i tua o ia a o loma lona faamasinoga. O lea tulaga na le fetaui tele. O le iuga sa oo i lea Satini, e 3 tausaga na falepuipui ai. O isi foi e le i toe faaauauina lo latou tautua. O le mea malie la, na sola ma e le i toe vaaia le sa molia. Talofa e, maimau le galuega, maimau le tautua faamaoni sa i ai, ae ua faoa e le tupe. Numera 3, Case B, i le va o alii leoleo ma le EU, ma le IU. O lea case, e toalua ni alii faamasino, e toalua ni alii na faaleaogaina o laua tofi faamasino e mafua mai i le totogi tupeina e se tasi o faiaoga sa faia ni uiga mataga. Sa ia faapea na tuuteutusiina se tino i tupe e taitasi le $1,000 ma faaoo atu i nei alii faamasino ina ia fesoasoani i lana case. I lea taimi, sa tusia ai e Nelson lenei lipoti na faapea ona faaauauina le faasologa o lenei faamasinoga. E sao ai le tala, money talk, tautala le tupe. O le isi vaega, na faailoa mai i le lipoti o vaitaimi o a tatou faiga palota, e faailoa mai e le afioga ia Nelson, e faasa, e faasa lava i le Tulafono ona ave ni tupe faalemeaalofa po o se totogi, meaai ma vaitaumafa, po o le a lava, e faasa lava e sui palota ona faia lea, ona faia, ona faapea ona fai. Ae ailoga e i ai se isi o tatou e le i tuuatuina e lau sui palota se pasese po o se tupe e fai ai sou faalavelave, po o se tupe e totogi ai pili o lau fanau, nei mea e tele mo le faatauina o a tatou palota. Ua le faia ma le tonu se filifiliga mo se e agavaa ae ua fai lava i luga o le sui e tele lana pasese e avatu. Pei o le itu lea e maua ai pea le matou taofi, e lagolagoina ai le ulutala. Faafetai mo le avanoa. Malo faafetai Tanielu. Ia o le avanoa e tuu atu ia Leauga, o le sui mulimuli lea o le autalavou o le EFKS mai Satitoa. Ia faafetai mo lou avanoa. Ae ou te le i agai i lo matou manatu, ou te fia pai atu i le manatu lea e faapea. Tailafanga, lea tou te faapea mai, e le o le tupe ua faoa ai lou faamaoni, e le o le tupe ua faoa ai lou faamaoni. Mafua mai, o le tagata lava ia, o le tagata lava ia, o lou le faamaoni i tupe, le mafua ona faaaogasese. O le matou manatu lona lua e faapea, manatu lona tolu e faapea, vaivai le ola faaleagaga, vaivai le ola faaleagaga. E mafai ona matou toe faaupu faapea, o le tagata lea ua alu ese ma le Atua, o le tagata ua savali ese mai ala o le Alii, ua manumalo iā ia le lalolagi, le lalolagi. Po o le tagata ua le ola i fua o le agaga. E maua lea iā Kalatia e 5 a o lona fuaiupu e 22. E pei o le muamua, leai se alofa, leai se alofa, leai se loto faamagalo, leai se loto faamagalo, le faamaoni, le faalogo ma usitai, le faalogo ma usitai. O lo o faamau i le Tusi Paia i le Kenese 3 a o lona fuaiupu e 6 e faapea, Ona vaai atu lea o le fafine i le laau, e lelei lava pe a ai, a ua matagofie mai, o le laau foi e aoga e maua ai le poto, ona tago lea o ia i le fua ma ai. Lona uiga, O le lē usitai ma le lē faalogo ua soli ai le poloaiga a le Atua. O le fesili, o le fesili, o taua se tupe i le pau o le ulugalii i le uluai tagata? Ua taua se tupe i le pau o le uluai tagata? O taua se tupe? Leai talifaga, leai, o le apu. O le apu na afua ai, ae le o le tupe. Ae le o le tupe. E le o le tupe le mafuaaga. Puipui E, i le matou manatu sailiili i Olomanu, o le toatele o fanau o lo o i ai, o fanau ia ua molia atu i le muamua, ava malosi, ava malosi, lua, toso teine, tulou, toso teine, ma le tolu, talepe fale, fa, fualaau faasaina, fualaau faasaina. O lona uiga, e le o le tupe, a o le vaivai o le ola faatuatua. E le o le tupe, a o le vaivai o le ola faatuatua. O le mea lea talifaga, matuai matou teena ai lava satitoa i le mau lea faapea, e le, e le o le tupe ua faoa ai le faamaoni o tagata. E le o le tupe, e le o le tupe ua faoa ai le faamaoni o tagata. Soifua. Ia, malo faafetai Leauga. Ia tusa ai foi ma le manatu faaalia. Ia, o lea o le a toe foi atu i le susuga i le Taitai Mele. Ia, mo lau po o ou toe manatu foi. Ia, e taofia ai outou manatu. Ia, faaiuina ai le tatou faafinauga i lenei afiafi. Lea ua outou faapea mai Satitoa, o le amio, o le mulilua, o le vaivai o le ola faaleagaga. O le mafuaaga ma le pogai o na mea uma, malosi le manao o le tupe. Le malosi lea o le tupe, le malosiaga o le tupe, lea e ala ai ona faaosoosoina le tagata. Lea e ala ai ona mulilua ona o le manao i le tupe. Lea e ala ai ona sese lana faamuamua i lana amio, o le manao i le tupe. Ae le o le aoga lena o matua ma tatou faifeau e aoai oe i le mea e tatau ona e faia, i le mea lelei ma le mea leaga. A o le malosi o le tupe, lea ua ala ai ona faaseseina le tagata. O lena ua mautu atu se vaivaiga o lenei autalavou. E matua faamautuina lava lo matou lagolagoina o le autu, e moni ma faamaoni. O le tupe lava ma lona malosi ua faoa ai le faamaoni o le tagata. Totonu o aiga, ua le toe po se lilo i faiga piopio nei. Ua malepelepe ai le nonofo lelei o aiga. Ua faasili le tupe ae faatuanai tagata o lo o tautuaina le aiga. Totonu o nuu, ua le toe na ma le laina le tulaga ua atagia ai le malosi o le tupe. Ua pogisa ai le vaai i le alofa ma le faamaoni. Ae le gata i lea, ua le tausisia faiga manino ma amiotonu. Transparency and accountability, upu ia e pepese ma fai tauloto le Palemene o Samoa pe a oo ina talanoaina Tala Autu o Tupe. E faapena i totonu o nuu, aiga, ekalesia ma falefaigaluega. Ua uma ona tapenaina faaleagaga i tatou mai lava i le tama meamea seia oo ina faaekalesiaina. Ia aloaloese mai i mea e aafia ai le ola faakerisiano. Ia manatua lelei, na fesili le tasi taulealea ia Iesu, po o ai e sili ona lelei. O le tali a Iesu, e leai se tasi e oo lava ia te ia, na o le toatasi lava le e lelei atoatoa, ua na o lou Tama o i le lagi, o le Atua lea. O lona uiga, e leai lava se tasi o i tatou e sao mai mea ia o tupe. O lo o i le Mataio 21 fuaiupe 12, 13 le fetalaiga a Iesu ina ua tau atu o fai fefaatauaiga i le malumalu. Na tiga le Alii ma sasa ma tutuli i fafo tagata. Na fetalai foi e faapea, Faauta, ua tusia, ua taua lou fale o le fale tatalo, a ua faia e outou ma ana o e faomea. Satitoa, ua faatusa e le Alii le tupe i le faomea, auā o lona malosi lea e mamulu ese uma ai mea taua ma mea aogā. Le faomea lea o le tupe, ua le iloa ai le faamaoni ma le mata'u o le tagata i le Atua. E ui lava o le sesē o le faaaogaina o le malumalu le faamamafa, a o lo o afifi mai ai le uiga loloto o le tupe o lo o silafia e le Alii. E faatumauina pea lo matou lagolagoina o le autu ua filifilia. Faafetai. Ia, malo faafetai Meli. Ia mo manatu foi ua faaalia, ia e taaofai ai foi outou manatu i le lagolagoina o le tatou autu. Ia, o le avanoa mulimuli e tuuina atu i le susuga i le Taitai a le Autaloa foi le EFKS Satitoa, susuga ia Aurika, ia, e talifuaitau, ia, ma taaofai ai foi latou manatu, ia e tusa ai foi ma le tatou faafinauga i lenei afiafi. Ae ou te le i alu loa, Soufia afe ane lava se i se ua apa atu le tali a le tufine lea. O le mafuaaga o mea uma Taelefaga, ua fai atu a Satitoa, o mafuaaga o mea uma, o lau amio. Aua o le mea e puna mai le loto, e faaalia i lau amio. O lau amio ua leaga, e mafua ai ona e fai mai, o le tupe ua faoa ai lou faamaoni, faamaoni o le tagata. A o le matou aotelega, o lea ua faaalia manino, e le o le tupe, e le o le tupe, a o nisi o mafuaaga e pei ona taua i luga i le taimi ua sola, o lau amio e atagia ai i lau tu, o lau savali tautala, o lau gagana. Lona uiga, e le o le tupe le mafuaaga, a o lau amio e mafai ai ona faoa le faamaoni o le tagata. Lona lua, mulilua, ua manino ma malamalama i lau faafofoga i mau ua tuuina atu, le ogaoga ma le matautia o aafiaga o le ola mulilua. Ua le gata ona faatumulia ai Tafaigata ma Olomaga, a ua matua soisoi ma afaina ai le silasila a le Atua i le soifua faaleagaga. Ma le vaega mulimuli, aafia le soifua faaleagaga. Ua aafia le soifua faaleagaga. Taelefaga o le upu moni, ua aafia le soifua faaleagaga. O le upu moni, ua matua faamaonia le pau o Atamu ma Eva. E le o le tupe, e le o le tupe, ia, le o le tupe. A o le mumu sesega o le apu lea, ua sega o le apu lea, ua tupu ai le fia Atua. Ae ua le faamaoni i le faatonuga e ola ai. O le mea lea, ua saga faamautuina, faamausali ai le matou tetee i le autu, e le o le tupe, a o le apu. Manuia tele susuga i toeaina, le aufaigaluega, manuia le susuga i le taitai o le polokalame, manuia lau talavou mai Taelefaga, Lagimaina le susuga i le Faamasino, ae ola le auauna, Rika Toga ma lau talavou Satitoa, soifua ma ia manuia. Ia, momoli le agaga faafetai tele i au talavou e lua, i susuga i taitai faapea foi le au faafinau i lenei afiafi. Ia e le gata la i le au talavou o Taelefaga, ia ae faapea foi le au talavou o Satitoa. Ia, ae o le avanoa lenei e tuuina atu ma le agaga faaaloalo i susuga i Faamasino, ia, mo ni a latou fesoasoani foi, ia, aua lenei mataupu ua tatou talanoaina. Ia, ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai i lau susuga i le fofoga o le polokalame. Faaleo foi le agaga faafetai tele i tatou autalavou, autalavou mai Satitoa, e faapea foi le autalavou mai Taelefaga. Faafetai tele suesue, faafetai saili i le tatou ulutala. Manatu e pei e sala ese le tatou ulutala lea. Ia tau maua foi i lau matau faafaamasino, ia o lo o tau sue le ala e finau ai le finauga, ona e pei e tau ese le taatia a le tatou ulutala o lo o i ai. Tau maua i lau faalogo, e tau manaia le faauigaina o le upu faamaoni, lea e taua mai e Satitoa i le itu tetee o le amio, a o lea e tau aumai e le Taelefaga o filifiliga, pe a faapea e sao lau faalogo, o filifiliga, vaega faapena. Ae o i ina tonu lava lea e i ai le tau faitogafiti laitiiti le tatou ulutala, o le sailiga o le agatonu lava e finau ai. Ia ae pei ona fai atu lau tala, ia faaeteete mo le aumai o mau foi lele e le fesootai tele i le finauga. E lelei, e taua, ia ae a faafesootai i le tatou ulutala, ia e pei e le taua, pei o le ua ou ata ai i le faatusaina o le apu ma le tupe, aua ua ou mafaufau, mata ana o le taimi lenei la e i ai Atamu ma Eva, mata o le a le mea e faaaoga, o se apu po o se tupe? Pe ana faapea o lea e soifua i le taimi lenei Atamu ma Eva, ia ona o le la vaitau ailoga na i ai ni tupe. O le vaega foi lele e tau faafesootai ai le finauga, ae malo lava faafetai mo le... O le tau se manatu i le a foi, i le tatou ulutala e pei o la e fesiligia le lio o le tagata i le vaitau lenei tatou i ai. Vaitau lenei tatou i ai, lio o le tagata i le aiga, lio o le tagata i faigaluega, ia lio o le tagata i le lotu, aafiaga o le tupe i le tagata i le vaitau lenei tatou i ai. Ou te lagona o le isi tupua nana lena o le ulutala, ia o le faatulaga o le ulutala i le vaitau la e aumai ai. Pei ona, ae e le o tuuitiitia ai le taua o le faafesootaiga e tatou autalavou o le ulutala i le Tusi Paia. I lou manatu faamasino, o lo o fetaui uma le faafetauina o finauga. O lou agaga faafetai, ia ua tu lava le itu ia e finau, po o le a le mea la e finau mai ai, ia ua finau lava ia malo le tupe, pe malo le apu, ia pe malo le faamaoni. Ae faamalo mo tatou talavou i finauga. Ou te manatu lava e faafoliga e faigofie le ulutala, ia a o se ulutala e faigata ona finau ona o le tulaga o lo o taoto ai, ia a o se auala foi ua tapena e le aufai polokalame ia e tau faatalatala ai ma tau matala laiti ia mafaufauga o tatou suesuega o le ulutala ma vaega faapea. Faafetai tele mo finauga, manatu maua se aoaoga faaleagaga i le finauga lea. Maua se aoaoga faaleagaga e le gata o le maimoa mai a Samoa, ia ae faapea foi outou o lo o finau i le tulaga o lo o taoto i lenei vaitau, ia pei o le a tuu lava i le amioga i lenei taimi, ia po o le a le faamaoni o le tagata, e tilotilo loa i le mea lanu meamata, ia sese atoa fuafuaga. Ae faafetai tele mo le faafinauga, faafetai mo tapenaga, faafetai foi mo le taumafai e faauiga le mataupu, ia e finau ai i lenei itula afiafi. A laa atu i le isi laasaga, ia manuia tele le tapena atu i le isi laasaga o le tatou polokalame. Ia, o se manatu lea i lenei vaega o le afiafi. Malo saunoa. O se tasi lenei o faafinauga faigata mo matou faamasino, ona ua tau fai feala uma ia itu e lua, le itu tetee ma le itu lagolago. Ua faafaigata ai foi le faiga o le faamasinoga. Ae o nai mea laiti lava nei, ou te lagona ou te talanoa soo lava i le mea nei o le timing, lea e le i usitaia e autalavou uma e lua. A faapea e oo atu i le isi laasaga, ia aua ne i toe ta atu lava le logo la e alu. Aisea? Ona e le i faataitaia i tua i tou autalavou. Taimi lelei lau taimi, avane le autalavou, avane lau fanau, avane le faata i ou luma, vaai i ai po o a. Lea toeitiiti lava speaker uma e tatau lava ona ta atu le taimi ae ua alu ua topetope loa lava. Lea matou te iloa i points ia e aumai, you couldn't reach isi points ona e le ua le lava le taimi. Ae ta te vaai atu, manaia o points la e le i oo i ai lau faafinauga. So galue i le timing. O le taitai uma o itu e lua, very poor eye contact. O oulua uma e toalua. Ua pei lava la e lua te lauga, e 95% le ia ia Satitoa le leaga o lana tagai mai i luma, ae 90% i. Lona uiga, o le, o le, o le tele o le taimi lea na dominate e oe ma le, ma le Pulelaa. Matou nei, a ua auleaga atu faamasino, ia autilo i o i le camera lele ma, ma le audience lale, ina ia maua atu le attention a tagata matamata. Faamolemole, you are talking to the Pulelaa. You are supposed to be talking to the audience. Talanoa mai i le audience faamolemole lava. Taelefaga, manaia o le tou point lea na aumai le Tusi Paia mai, money is the root of all evil. But there was no emphasis. E le i i ai se faamamafa. Ana ou tulai mai i ina, ou te fai atu lava, le a le isi mea la ua fai mai le Tusi Paia, money is the root of all evil. But you just said it. Na on the surface lava, e le i deep down. Na e tou te o lava i luga i le aloalo, money is the root of all evil. Maumau le mau mai le Tusi Paia pe ana tou elia mai lalo. La e fai mai, o le a la le isi mea? La ua fai mai le Tusi Paia, da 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 da. A o le intonation foi la o lou leo, le fegauiaiga o lou leo, o i ina na e momoli mai ai le feau. Ia, o nai mea laiti na e fia avatu faamolemole, ae faafetai tele lava i autalavou e lua. Whoever wins, whatever the results will be, Ia, tatou talia ia lupe o maunu fai mai le upu fai pea se tō lou pulou i le speaker lona lua le Satitoa, faafetai. I like the way you presented yourself. Tula'i mai, you were not afraid, you were there, you let it out, and it had come out, and it come out well. Faafetai lava. Ia, manuia lava lenei afiafi. Ia, faamalo atu i Satitoa ma Taelefaga. Ou te iloa ia o le tele o vaega na ua avatu e le Faamasino, na o ni nai vaega lava e toe faaopoopo atu i ai e fesoasoani i a outou tapenaga pe a faapea tou te sao atu i le tatou semi final. A o le vaega muamua lava, manaia ia le I want to acknowledge le toniga a Satitoa, that's really beautiful, malo lava. O le mea muamua lava ou te fia talanoa atu ai, o le tulaga lea o le brainstorming o le topic, right? A avatu loa le, a faapea le la ta oo outou i le semi, avatu loa le topic, saofafai loa i lalo ma brainstorm, ask questions. Po o a ia mafaufauga e tutupu mai e mautinoa e i ai isi tou faauigaga o le ulutala pe a faapea tou te come together as a team e brainstorm le tou topic. Sa ou tulituliga atu lava le tulaga what your measures are for faamaoni. Aua le tatou malamalama o le faamaoni, but what does faamaoni look like? O faafefea ona tatou fuaina le faamaoni o le tagata? O mea o le vaega lena sa ou tulituliga atu lava i le tatou faafinauga i lenei afiafi. Ae o le fautuaga lena pe a faapea e sao i le semi final. O vaega uma na e tau i ai le tou tilotilo ma tau i ai outou manatu pe a faapea e tou te come together as a team e brainstorm le tatou autu. Ia, o le isi vaega, ia o le tulaga lea sa saunoa atu ai Mulipola, le eye contact. O au lava lenei e pesepese lava i le tulaga lena, ona e taua ia o le engage ina o le audience. It also tells us o la e na fai le a, la e sa fai lau galuega. Ou te iloa le tele o le taimi o Taelefaga lea sa faitau, ia a o la e tusi atoa mai ai i, a faapea we can read your paper, ae talanoa mai lava oe i lau oe tapenaga na ua uma ona fai, a o lea la matou faitauina le pepa lena mai, e iloa ai le atoatoaga o ou manatu ia sa manaomia ona aumai. O le vaega lona lua, tolu, faamolemole a Satitoa, can you confirm po o outou na aumaia le, sorry because ua ou le maua. Okay. O le tulaga pei sa taua e faafeagai le efu, o le evidence, tele o mau ia sa aumai, they were general observations. Tatou uma lava lea tatou te vaai ai i aso uma i mea la e tutupu. But a faapea e leai se faamaoniaga, ia, o le tulaga lena, e le, a faapea e leai ni faamaoniaga, ia, there's nothing. Ae e taua, do not generalize le tulaga o le aumaiga o le tou finau. A o le sa aumai ia le ia graphs ia and data ia. I couldn't read it myself, even pe a faapea kai ka se ka mai ma le lela ka aoga. I don't even know what you guys are trying to say with this graph. I would have appreciated pe aga faapea e sina faamatalaga te laitiiti ai i lalo ifo po o tua o le pepa, ia pe fai mai foi i luga i ina. O le tulaga lea tilotilo ai, because to me this is an overall overview o soliga Tulafono. Ou te le iloa foi po o nei Samoa po o fea le atunuu lea e aumai ai ia le tou data, because it doesn't say anything on it. O pei o le tulaga lena e faaopoopo atu ai i autalavou e lua, be very careful i kou evidences e aumai, mautinoa o ni mea ua uma ona fact check, fact check as well, ina ia mautinoa o la e sao lelei ma e lagolagoina ia, ona o la e foi e matamata mai ma maimoa mai ia o tatou Minisita, o le tatou Palemia ma i latou ua maua faailoga ma professionals. Ia, o la e sao lelei lava le mea la e saunoa mai ai o le lipoti la sa tusi anafea ma tusi ai. But I appreciate o la e tou te pay attention i issues ia ma mea ia tutupu i le tatou lalolagi i lenei vaitaimi. So faamalo atu lava i autalavou e lua, manuia tele a outou tapenaga pe a faapea e sao atu i le isi round o le tatou fefaafinauaiga. Ia, faafetai i a outou susuga i Faamasino. Ia, momoli ai le agaga faafetai tele i laulau a Faamasino ona o le fesoasoani foi ua tuuina mai, ia, aua le agai i luma o le tatou faafinauga. Ia, faafetai i le susuga ia Leafu Pule, faafetai i le susuga ia Mulipola Mose Tuafoe, ia ma le susuga ia Faafetai Faaoletane Pao, ia, mo le faamasinoina o le tatou faafinauga i lenei afiafi. Ia, momoli foi le agaga faafetai tele i susuga i faafeagaiga, ia, ma faletua ma le nofo a autalavou, ia, ae sili ai ona faafetai i le au faafinau i lenei afiafi o e na latou faatinoina le faamoemoe, ia, ona o le taumafaiga. Ia, a o le iuga lenei o le tatou taaloga i lenei afiafi, O le autalavou o le EFKS mai Taelefaga, ia ua latou maua togi e 440. Ia, a o le autalavou o le EFKS mai Satitoa, ia ua latou maua togi e 434. Ia, foliga mai o lea ua manumalo le autalavou mai Taelefaga, ia, Satitoa, ia, pei ona fai atu, ia, e toe oso foi le la, e i ai foi lea tausaga, ia toe taumafai mai ai. A o nei lava autu o tatou talanoaina, ia e aoga foi ma le agai i luma, ia, a ia manuia tele ia nisi o fuafuaga mo tatou autalavou o le a agai atu i ai. Ia, momoli le agaga faafetai tele i lagolago a le tatou polokalame, pei ona i ai le kamupani a le SAB, o le Komisi o le Ofisa o Faiga Palota, ia faapea le Samoana Rentals, faapea ma le fesoasoani a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, vaega o lo o latou faatauaina le suā susu o le tina, ia faapea le fale oti-ulu lea o le Grace Hair Salon i le lagolagoina o le tatou polokalame. Ia, a ia manuia tele ia feau ma tiute e feagai ai ma si o tatou atunuu, toe maua se isi faaopoopoga o le tatou polokalame i le vaiaso fou. A ia manuia lenei afiafi ma lau faasausauga Samoa. O le taumafa tatau mo aoga e faaleleia ai lou ola aoaoina, e malosia ai lou tino ma lou mafaufau, ma puipuia ai mai faamai e pei o le toto maualuga, mai suka, kanesa, toto vaivai, faamai o nifo, aemaise ai le tino puta tele. so hungry. I'm so bored. It's so hot today. I feel like some.